Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I'm Officer Kani. Aijja óilde 15 tarík, 3 mac, 2026. Onorar montun Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore de asé, Mog bagi ókkol de asé, Arkan Rohingya Salvation Army loi lorai goríbolla buliyóre Mongdur ttu edde Busidongottú Mog bagi ókkol de asé, foóñsar de Mongdur uttore, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé second time immá de asé military council or torfóttun bagi party ókkolor uore, Mog bagi ókkolor uore hawai hamla gorónor zoriya becák beci bagi party ókkolor moot óiye hoódde, aró mazor dormiyanor mazé civilian ókkolor moot óiye hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Iran edde Amerikar lorair dormiyanor mazé Iranor mazé de asé becá beci hóti óiye, Iranor mazé becá beci nuksan óiye hoódde. Toi aró de asé Erakor mazé zibá niki Hezbollah group asé, mujahidin group íbar torfóttun de asé Israelor mazé becá beci hamla gorónor zoriya becá beci Israelor mazé nuksan óiye hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore hoyek din age onora Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi de asé lorai maramari dobos gorí soille de onora deikto. Mog bagi ókkol de asé dozon dozon Mog bagi ókkol de asé jahannamor mazé giyé, becá beci Mog bagi ókkol nuksan óiye. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore din bodin mozlum koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin mehénnot, kucíc, mujahada gorédde onora fottek zone dekór. Toi de asé ARSA loi lorai goríbolla, mukabela goríbolla buliyóre Busidongottun ar Mongduttun de asé rowana diye hoódde Mog bagi ókkol Mongdur uttore zaibolla buliyóre. Héndilla kessú hóbor, ziín niki Arkanor zobinor mazé Mongdur mazé de asé, fura Mongdu agagura de asé, Mog bagi ókkolor torfóttun curfew di félaiye buli hoiyé, Mog bagi ókkolore no niye dibolla buliyóre musolman ókkolore de asé fara fara zaiyóre ukáta ókkolore ata mana gora baiye. Toi hás gorí de asé Arkanor mozlum Rohingya koumore aij foijjonto Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya manúic ókkol becá beci perecani, ocántir mazé asé, solafira goittí manúic ókkolottun becá beci muckil ói giyói. Toi aró de asé ziín niki Mog bagi ókkol Busidongottun Mongduttun de asé Mongdur uttore rowana diye hoódde asé, hítara de asé gari loi zaibolla buliyóre rowana diye de no, áñçar laine áñçi áñçi zaibolla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc ókkol gorór, Mog bagi ókkolor dilor mazé de asé dhoóñr hók foida ói giyói. Arkanor zobinor mazé ARSAr torfóttun Mog bagi ókkolore de asé fote fote rasta rasta maronor zoriya. Toi hás gorí becá beci Mog bagi ókkol de asé Mongdur uttore zaibolla buliyóre de asé áñçar laine becá beci rowana diye hoódde héndilla dahá zar. Arkanor zobinor mazé ARSAr mujahidin ókkol loi de asé mukabela goríbolla buliyóre. Alhamdulillah, ARSAr freedom fighter ókkolore honó halotor mazé hótom gorí, honó halotor mazé no asé Arkanor zobinottun mithai félai no faribó. Allah ida asé, Allar modot asé, ARSAr báindor uore, mujahidin ókkolor uore, alhamdulillah. Arkanor zobinor bútore ARSA loi de asé, ziín bagi party ókkol loi, ducmon ókkol loi maramari ódde asé, honó uggwá party mazé de asé, alhamdulillah, nuksan no, Allah pake de asé tarare fottekkan cizottun hefazotor sáte, kamiyabir sáte raikké. Fura Rohingya koume de asé Arkanor mujahidin báindolla, ARSAr báindolla buliyóre bekkúne dua goríba. Ziín ducmon ókkol zadde asé, ziín Mog bagi ókkol de asé zaibolla rowana di de asé mukabela goríbolla buliyóre. Ekzon de ze zagar mazé zar, hé zagattun firi ai no fare fán, ze zagar mazé zar, hé zagar mazé de asé dholiyóre de asé hótom gorí de fán buliyóre bekkúne Allar hañsé dua goríba. Arkanor zobinottun Mog bagi ókkol zibá asé, híba hótom ói zaibolla buliyóre Arkanor zobinor mazé de asé ARSAr báindor torfóttun hítarare mariyóre de asé nissó nabud gorí félaibolla buliyóre de asé bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Te aró de asé second time immá de military council or torfóttun de asé becá beci plane loiyóre de asé jet plane ókkol loiyóre hamla ókkol solaiye, ziín bagi party ókkolor theram ókkol asé, bagi party ókkol táke de zaga ókkol asé hínor mazé. Toi ziín bagi party ókkol asé hínor cót cót moot óiye hoódde dahá zar. Toi hás gorí aró de asé ziín bagi party ókkolor hána ókkol, ziín niki ciz biz ókkol, malamal ókkol áñça de manúic ókkol asé, dalal ókkol, hínoró becá beci moot óiye hén hér de asé Bormar media ókkolottú leikké de dahá zar. Te ziín niki second time uni asé, híyanor mazé de asé becá beci bagi party ókkole de asé zaga loiye buli hoiyóre military council or torfóttun hoór. Ziín niki bagi party ókkol dhoilla dhoilla zagar mazé bocobac gorédde asé, tarare zetodin foijjonto céc gorí félai no fare, hótom gorí félai no fare, hétodin foijjonto military council or torfóttun de asé tarare Arkanor zobinor Bormar bútore lorai goríyore, tarar uore hawai hamla goríyore zaibo hoiyé military r torfóttun. Hás gorí de asé ziín niki dhoilla dhoilla zagar mazé de asé bagi party ókkolor torfóttun musolman ókkolore ar de asé mozlum koum ókkolore zai zulum ottacár gorér, hínor zoriya de asé ziín niki Arkanor bútore, Bormar bútore military council or torfóttun Arkanor mozlum musolman ókkolore, Rohingya koumore de asé zai zulum ottacár goijjíl. Ziín niki Buddhist koum asé, Mog terrorist asé, hítarar torfóttun hás gorí Arkanor zobinor mazé musolman koumore de asé becá beci ek thaimor mazé naforot goijjíl. Te héndilla Bormaye de asé aró ek thaimor mazé becá beci naforot goijjíl, ar dhákottun de asé Rohingya koum loiyóre ar de asé hítara gomore zahir goijjíl. Hítara de asé sailé añárar dinor ducmon, hítara añárar honódin de asé dustó ói no fare. Ziín Arkanor mazé ducmon ókkol asé, híinore hótom gorí faribólla, hítarar din hítara hótom ói zaibólla buliyóre bekkúne Allar hañsé dua gorí. Military torfóttun hawai hamla ókkol gorónor zoriya fottí ekkán zagar mazé mazé beca beci din bodin bagi party ókkol morer, aró military re de asé bagi party ókkolor torfóttun dobos dobos gorí hamla ókkol gorer de asé, bagi party ókkolor zoriya military yó de asé morer de asé din bodin, military gán de asé cíkar no gorer, zin bagi party ókkol morer de asé, hín de asé cíkar gorar mazé asé. Te hás gorí de asé zin Bormar media ókkol asé, tarár torfóttun de asé zin Mongdur uttore ARSA loiyaré de asé Mog bagi loi lorai óiye de asé, hínor babote Bormar media ókkolor torfóttun kessú hotá hoiyé, zin niki Bormar media ókkol asé, tarár torfóttun hoódde zin Mog bagi ókkol asé, tarár loiyaré de asé, ARSA loiyaré de asé maramari óiye, toi de asé beca beci Mog bagi ókkolor mout óiye, ARSAr torfóttun de asé mariyaré de asé, taráre félai diyaré de asé, tarár cic bic gín loiyaré de asé zagi faijje, te ARSA hoóde íba de asé uggwá Rohingya koumor party, hítarar torfóttun, Bormar torfóttun hono ar koumor party ókkolor gom hoiyé de no, kintu de asé ekka gorí bóut diyaré Mogororé saf diyaré hoiyé de dahá zar. Hás gorí zin Borma ókkol asé, tarár torfóttun de asé Mog bagi ókkoloré de asé halote sailé support ekdom no goré, Mog bagi ókkol hótom ói zagói, Mog bagi ókkol de asé miti zagói Arkanor zobinottún, híyan de asé Borma ókkol yó de saá de híyan dahá zar halote. Hás gorí de asé zin kafer ókkol asé, hín de asé musolman ókkolor ducmon Arkanor zobinor gín hás gorí. Te hás gorí Arkanor zobinor mazé zin mujahidin ókkol, zin Arkan Rohingya Salvation Army loiti sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight goredde Arkanor zobinor mazé mehénnot goredde asé, taráre de asé Allah pake ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún zitai rakók, yaki kamiyabir sáte, yaki izzotor sáte rakí, aró Allah hefazotor sáte taráre de asé Allah pake fíristare de asé fara diyaré rakíbolla buli ar bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Iran edde Amerika loiyaré ziyán lorai soledde asé, ene honor thaimor mazé Iranor torfóttun de asé zin Amerikar ar dhoilla dhoilla dec ókkolor zin tel ókkol añçá de jaház ókkol asé, hín bondó gorí rakónor zoriya fottí ekkán decór matá de asé foul ói giyói, honóikka zaibo, honóikka no zaibo, hín de asé surot no táfan ói giyói. Mabala ehón Iranor torfóttun luumai rinodor jaház ókkol, Iranor torfóttun saf saf gorí elan goredde, zattún tel lager, te añálla ar cylinder ógai, te añálla de asé join ógai, añálla de asé honó halotor mazé suk tuli no saiba de híyan de asé sign gorógai, hén hiyaré Iranor torfóttun saf saf gorí de asé boyan ókkol niyalaiye. Te Iran loiyaré de asé hoekkán dece de asé sign goríyaré, hítara tel ókkol, hítara jaház ókkol abbar wafes firai loinné de héndilla dahá zar. Te hás gorí de asé ehónor thaimor mazé aró Iranor de asé Amerikar torfóttun de asé dómki ókkol dedde dahá zar, zin niki Amerikaye dómki ókkol dedde, hítara decór mazé, Amerikar mazé de asé pablik ókkolor torfóttun Amerikar sorkaror dóijje, tuáñrar zoriya, tuáñra Israelor fáñdot foriyaré Iran loi bazonor zoriya añárar decór mazé tel moónga ói zargói, añárattún solti filti muckil ói zargói, musibot ói zargói, hén hiyaré de asé Amerikar de asé, Amerikar zin pablik ókkol asé, tarár torfóttun de asé ulta sual ókkol dóredde asé, Amerikaye de asé juab di no farer mane zargói. Hás gorí ze fura duniyar muúntu de asé Amerikaye modot ókkol sar, zedukkún dec ókkol asé ol duniyar mazé, zedunottún de asé modot ókkol sar, sairgán dece de asé Amerikare de asé support goríbo buli hoiyaré de asé hoiyé de dahá zar. Hás gorí de asé zin sairgán dec asé, hín de asé Uttor Koriyar ducmon dódole. Te hás gorí de asé sairgán dec zin asé, hín honó beca beci powerful ola dec héndilla no. Sairgán dec zin asé, hín de asé Amerikar dalali goré de héndilla dec. Sairgán decór mazé de asé zin Japan asé, híyano asé, híyanor mazé de asé beci issá Amerikar fous ókkole de asé dec híyanore control goré, ze decór mazé niki fous sára, military sára dec asé, dec híyaneyó Amerikare sáat der, Amerikare support gorer hén hoódde dahá zar. Hás gorí sairgán decór bútore ziyán Sweden asé, híyano asé. Te sairgán dec híinore de asé de sairó dhákottún oinno oinno dece beré diyé, sairó dhákottún híinore de asé kobza goríbolla, híinore de asé hámla gorí aró lefalaibolla buliyaré Uttor Koriya asé, China asé, héndilla héndilla dec ókkole de asé dec híinore beré diyé de dóle Iranore de asé beca beci modot ókkol gorédde dahá zar dóle China, Uttor Koriya, héndilla hoekkán decór torfóttun. Te Irakor zibá niki mujahidin group asé, Hezbollah group, híbar torfóttun beca beci Iranore support ókkol gorér, híbar torfóttun beca beci Iranore modot ókkol gorér, Iranor loi mukabela gorér dóile híbar torfóttun de asé Israelore hámela ókkol gorér de asé. Te alhamdulillah, bekkúne dua goríba, zin musolman ókkol asé, Iranor de asé fous ókkol asé, Iranore support goré de, modot goré de dec ókkol asé, hítaralla buliyaré, ar mujahidin ókkolalla buliyaré, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Allah pake ducmon ókkolor, ar zin niki zalem ókkol asé, hítarar mukabelattún, hítarar de asé leraittún de asé zitaiyaré raké fán. Te aró de asé ehón duniyar hálotor uore dhoilla dhoilla decór mazé beca beci lorai ókkol ódde asé, hás gorí de asé zin niki musolman dec ókkol asé, híine de asé Amerika, Israelore de asé support sáat donor zoriya ar musolman dec ókkol zin asé, híinottún de asé kuwotore, cóktire homi zargói. Híyanolla buliyaré Irane honó hálotor mazé fissá no zar, zendilla dalali goríbo gorók goi, zendilla de asé jasusi goríbo gorók goi, Irane de asé jobab dibolla buliyaré, Irane mukabela goríbolla buliyaré, nitti fitti tarár loiyaré de asé ready asé, nitti fitti tarár loiyaré de asé lorai maramari goríbolla buliyaré toiyari mazé asé. Iranor torfóttun fissá zoya no, Iran de asé nitti fitti mumikká zoya. Alhamdulillah, Iranore de asé Allah pake yaki tagot diye, yaki cókti diye, aró samnottún kuwotoré, takotoré barai de fán bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Hás gorí Arkanor zobinor mazé Mongdur uttore ziín niki Mog bagi ókkol zaibálla buli ruwana diyé hoódde asé, ARSA lói lorai goríbolla buli, Rohingya koumor freedom fighter ókkol lói mukabela goríbolla buliyaré, tará arbar wafes firi aái no fare fán, tará ze zagar mazé zadde asé, hé zagattún de asé mici zagói fán, hótom ói zagói fán, bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.